Maanna ukiut arlalinngortuni Aasiaat Kommuniani ileqqorilersimavarput inuiattut ullorsiornitsinni kulturikkut suliniuteqarluarsimasunik nersornaasiisarluta kajumissaasiisarlutalu. Ukioq manna aamma taamaaliorniarpugut pisarnitsitullu Aasianni innuttaasut piumaffigisimavagut nersornaaserneqarsinnaasunik siunnersuuteqaqqullugit. Ukioq manna nersornaasigassatut aalajangiussimasagut nipilersoqatigiiupput. Nipilersoqatigiit ukiorpassuanngortuni ingerlasimapput, ukiut ingerlanerani inuttamikkut ilallattaartarlutik. Oqarsinnaagunarpugut kalaallit qiteriaasitoqaanik tammattaaliinermi aamma pingaaruteqartuusimasut. Innuttaasunit Aasiallumi avataaneersunit nuannarineqarluarsimasut imaluunniit nuannarineqarluartut maannalu utoqqasaanngortunik ulluni nuannersuni aamma eqqartuisoqartillugu aamma eqqaallattaarneqartuaannarput. Nipilersoqatigiillu taakkua tassaapput Tikaap pingasuusartui, Tikaaq Trio. Taakkua nipilersoqatigiit ittuat aallarniisuallu maanga tassaqulaaraluarpara nersornaammi kajumissaamillu tigusisissatut. Tamatta Tikaakkut pilluaqquagut, vi siger alle sammen tillykke banden Tikaaq Trio. Ullorsiorsuarisi. Kammalaat, nutsugissamik pinnguarniaqqaartaleravit, immaqa taamani oqarsinnaavugut, takorloorsimaviuk inuunerup ilaa taamannak aatsaannguaq takusatsitut nersornaaserneqarnissat? Taamannarpiaq ilimasussimanngikkaluarpunga siullermik. Tassa aallarteqqaarama soorunami pinnguariniartarsimavara sallerinnguaq. Angajorma nutsugiga sallereeqarami. Taavalu aamma tusaamavara ataataga iluamik qaatuulluannginnakku. Qaatuukkaluarparami kisianni nipilersortillugu tusarsimanngilara, kisianni inunnik allanik ilaquttanik tusarsimavara sallerimik nutsugiapaluttarsimasoq aamma. Qularnanngitsumik tamakku aamma pisooqataallutik taassuma tungaanut saarialaarsimavunga, taavalu angajorma nutsugiga sallerinnguaq aallarniutigalugu ilinnialersimavunga. Qassinik ukioqarlusi? Tassa imaappoq inuusukannalereerlunga immaqa 14-ikkut eqqaani ukioqarlunga tamakkua tassa aatsaat imaattulersimavakka. Taamanikkut soorunami aamma atupaluttarsimavaraluarpara taanna sallerik nutsugigaq imaat. Aammalu imaanngikkaluarpoq ileqqortuuterpassuit atorsinnaallugit, kisianni soorunami aamma ilikkagassaalaarsimammat atulaapajuttaraluarsimavara. Tassa taamanikkutut ilaatigullu maannakkutut allaat namminersuutigalugu nammineq sungiusarlutit ingerlassimaviuk? Tassa taamaappoq, kisianni sivisoorsuunngilaq taanna tassa sallerik ilinniariarakku atupalussinnaalerakkimmi tamakku arlaqanngikkaluartut. Taava angajorigaluara imaat nutsugiartaarsimavoq pattagiaasannguamik. Isikkanik marlunnik qasituulimmi. Tassa taanna annertunerusumik nipilersornerma tungaanut aallariarnerusimavoq. Tassa taanna assorsuaq sungiusaatigisimavara aammalumi nuanneqqissiuteriarakku tassa namminermi aamma akissaqartinngilarput taamanikkut nutsugiarsiniarutta uagut. Aamma inuusungatsiarata taamanikkut soqutigalugulu kisiannilu taanna akissaa naamik angusinnaanagu. Nammineq pigisarnik qanga qassinik ukioqarlutit nutsugiaqqaarlutit eqqaamaviuk, nutsugiartaaqqaarlutit eqqaamaviuk? Soorunami eqqaamarpianngilara kisianni tassa inuusukannilereernikuullunga isumaqarpunga 20-t angungajalerlugit namminerisanni soorunami aamma umiartuusarpajulluta tassa sulillualeriarama aningaasamik katersorlunga taava nutsugiannguamik pisarsimavunga pattagiaasamik. Angajora siullermik taanna uterfigeqqilaassagukku tassa taanna isikkanik marlunnik qasituulik siulleq pattagiaasaq pigereeraalu allamik anginerusumik 96-inik qasituulimmik aamma pisaariarmat taanna suli pitsaaneruallalluni assorsuaq nipilersornermut kaammattuutiginikuuara. Taavalu tassanngaanniit assut eqqarsaatigilersimavara soorunami uanga namminerisannik pisaaruma pitsaanerutillugu. Taavalu tassa katersiluusaarluni aammami akisupput taamanikkut angilaartumik pisaassagaanni aamma oorerpaaluit naligimmassuk. Taava pisaarsimavunga namminerisannik. Taavalu tassa ingerlatilersimallugit tamakkua nutsugissat assigiinngitsut katalogit tikittut pilerinartaqaammi. Assorsuaq pilerinartarami soorunami nutaat sualummik nammineq sungiukkiartuaalerlugu taanna nutsugiaq. Aamma taamanikkut nipinut immikkoortitsisinnaaneq. Taamanikkulli assut soqutigilersimavara. Qanoq ilioruma nipi ajunnginnerusut tassa taanna sungiusileriarakku. Assut nuannarilersimavakka taakkua. Pattagiaasat. Tassami aamma allamik naamik takorluugaqanngilanga taamanikkut aamma taannaannaq eqqarsaatigilerakku pattagiaasat taanna aamma sungiutilaareerakkumi. Sunaaffa tassa tallimalimmi pisaarsimavunga immaqa pitsaanersuarmik nipilersorsinnaasimassagaluarpunga. Taamanikkut Sallerimmiik immaqa tallimalinnik tamakku imaattulluni pisaarsimavunga immaqa eqaannerusumik nipilersortarsimasinnaagaluarpugut. Tassa assigiinngissuteqarami taakkua. Tassa imaakkami ilumoorpoq taakkutitaa nipai soorunami nipai assigiikkaluarpoq kisianni tallimalli nipai nutsugiarpalunnerugami. Pattagiaasaninngaanniit. Taanna assut soqutiginartuugaluarami. Aamma taamanikkut uanga erseqqivissumik immikkoortissinnaanngikkallarakku taamanikkut. Kingorna aatsaat nipilersortalereerlunga paasilersimavara qanoq tusarnernerulaartigisoq nutsugiarpalaarnerutsigu tamakku attataatalinnik pattaffillit. Aammalu tassa tamakkuninnga atuisartut oqaatigisaramikkit, assaat uuma iluaniiginnangajattartuullutik. Eqarnannginnerusut ilikkarlugit. Soorunami ilinniarsimannginnakkit misilittaraluarpakkami kisianni naamik, taama tuugassaq amerlatigisut uatsinni ajungajakkami. Sungiusariaqqaarlugit aatsaat immaqa ajunnginnerusimassagaluarami. Taamaattumik tassa taakkua ukkatarisimanngilakkit. Kisianni tassa taakkua pattagiaasat tassa saareernikuugakkimmi taakkua ingerlattuarsimavakka. Aammalu immaqa ukiut ingerlanerini pattagiaasat arlallit pigisarsimallugit. Tassa ilumoorpoq akissaajaatima annerpaat aamma ilagisimavaa taakkua. Tassa siullermik immaqa oqaruma pingasut sisamat pisaareerlugit. Tassami aamma nipilersorlunga akissarsiutigilaartalereerakkit. Taava immaqa pingajussarinngikkuni sisamassaat kalleruinnaanut mikrofonilertissimavagut. Una eqqaalaarniarpara tassa taamanikkut Aatu Lyngilu uatsinnut sammissatsialernikuuvugut taamanikkut taavalu tikikkumaarpara taanna qititsitsisarnerit tamakkua kisianni tassa isumaqatigiikannersimavugut nutsugissagut iluatigut mikrofonilertinniarlugit taavalu radioteknikerimut siulliit ilaat Aasianni. Tassunga suliarisimallutit assorsuarlu tusarnersumik, nipaa tassa assut nuannersumik imaattoq mikrofonilertillugu iluatigut periaratsigit. Taava sakkortusaavilinngualerlugit, forstærkerilerlugit. Assorsuaq nuannertarpoq. Qangali imernaalaartannguarsi tassami aamma nutsukissani piilluarlugit, assut torrallassimavai. Taakkua atuloortaratsigit. Kisianni tassa tamakkua elektroniskimik sanaat takkummata tamannak aamma immikkut pisaarsimavugut taamaattunik. Assorsuarlu taakkua tassa aamma uanga oqassaguma immaqa arfinillit taamaattut pisiarisimavakka. Sivisoorsuunngitsumik pigisarlugit allanik taarsertarlugit. Taamaattumik tassa aamma akisugaluaqaammi soorunami kisianni tassa nipilersortarninnik tamakku aammalu pilerigalugu pinngitsuugassaannginnamik allatut ajornartumik nutaat takkukkaangata pisiarisarsimavakka. Nipilersoqatigisartakkatit aatulinngiinnaanngilaq aamma siusinnerusukkut inuusuttuullusili arlaliullusi nipilersortarsimavusi eqqaamavakka Eskimo Orkesterikkut. Inuppassuit ukiut ingerlanerini nipilersoqatigisarsimassavatit? Tassa taamaalluinnarpoq. Siullermik tamakku nutsuissamummi ilinniapajuusaleqqaarnima nalaani. Tassa tamakkua Ole Siegstadikkut, Ole Siegstadiugaluakkut. Aamma taanna imaannaanngitsukasiugami. Karl Siegstadikkut tassa inuit aamma nutsuissarissut taamanikkut siullermik assorsuaq nutsuiallaqqittut tamakkua. Aamma Olika inorneruni ajorami nuannersorsuarmik aamma tamakkua inuit uagut ilinniarfigisimagatsigit Kaalikkut assorsuaq Kaali aamma nutsuiallaqqittuugami Karl Siegstad. Tassa tamakkua tipisiulaakannerlugit nuannersorsuarmik aamma, aamma sakkoqareertarami tamakkua. Nuannerpoq ilaana taakkuinnaanngillat amerlaqaat nipilersoqatigisarsimasakka siullermik soorlu oqartutit aperigamma taava taakkua sanasimavagut Eskimo Orkesterinngorlugit. Taakkua tassa soorunami amiakkoqarpugut suli taakkunannga. Taamaattumik tassa taamanikkut nipilersoqqaarnitta tamakkua qummut aallariarnitsinni orkesteriliorsimapput ilakka taavalu uagut ilaallutami soorunami taava atilerta Eskimo Orkesterinik taavalu aamma qititsitsisarnitsigut nipilersuutinnguanik katersisimavugut. Assorsuaq tamakku aamma taamanikkut katersortarfikuluunnguami ila tassa katersiniartaratta aningaasanik nipilersuutissiutissatsinnik. Aamma ajornakusoortarami katersortarfiup atorniarnera aammami soorunami killeqarami. Kisianni tassa qujanartumik aamma atukkiuttarsimavaat. Unali aamma eqqaassavara tassa Aasianni immaqa sallussanngilanga Aasiammiutoqqat tamakku nalunngisaat naapertorlugu Eqaarsaarfinnguaq. Efterskolep eqaarsaarfitoqaat, eqaarsaarfia imannak oqaraanni. Taanna atorniartarsimavarput. Anginersiugaralugu. Tassami aamma sallunngikkuma immaqa Aasianni isersimaartarfiit taamanikkut annersarigamikku. Taanna atoraagatsigu assorsuaq inuppassuit tassa nuannerluinnartumik nipilersortarput. Qangali akisugalaartannguarsi. Taamanikkut sumik kallerup inninnguanik atortoqanngilagut. Tassa avilualaannguit tamakku kisiisa tassa atortaraluarpugut kisianni aamma sungiusimaneqaramik taamanikkut ippigineqarneq ajorpoq nuannerluinnartarpoq. Eqaarsaarfik ataasiarnagu atortarparput qititsitsigalugu. Aammalumi katersuiniarfigigatsigu qaqutigugaluartoq taanna nipilersuutinik tunngasunik katersiniarnerput iluatsillugu atortarsimavarput qujanartumik. Tassa taamanikkut tamakkua ila siumut saakkiartornerit aammalu nipilersornermut qummut suli qaffariartorneq inuusukannernerup nalaaniulluni assorsuaq nuannertarami. Sualummik tamakkua ila inuusuttut aamma inuusuttorpassuaqarami qiimasunik uagut nalitsinni. Nuannertaqaaq, assorsuaq nuannertarpoq. Taanna katersortarfikuluunnguaq. Amerlaqaat tappikani aamma nipilersortarnerput. Nuannerluinnartarpoq, pujoralattaraluaqaaq, natikassaaq aamma tassa taamanikkut aqqusinerissorsuunngikkallarmat aamma pujoralliasarami aamma tassa kakkikkaangatta qangali qernalaartannguarsi. Issialluni nipilersupajuisalluni ajornaqaaq. Assiutiviluni ilaanni takugiga aamma maani Inimi nivinngasuutigaat erinarsortartuugunartunik ilaqarsusi assilisissimasoq. Erinarsortoqartarassi taamani Eskimo Orkesterimi ukiut ilaanni. Qaqutigoorpoq taanna taamanikkut, uagut tassami nipilersornitta nalaani imannarsuaq erinarsortoqarneq ajorpugut. Kisianni aatsaat tassa taanna tikikkumaarpara hotelimiilerama aatsaat ilaanni erinarsortulimmik nipilersortarpunga qaqutigugaluartoq. Taamanikkut nalitsinni tassa qiimmartunermut erinarsuulluunniit erinarsulaartunnguamik naameqqinnaaq tassa avilualaannguaq kisiat ingerlatittaratsigu tamakkuninngalu kalattuukujunnik assorsuaq nuannertarpoq. Allanik kikkunnik nipilersoqateqartarpit? Tassa taamanikkut Eskimo Orkesteriunnaaratta soorunami aamma ilai nipilersoqatigisarsimavakka. Aamma taannaannaq inuussutissarsiutiginnginnatsigu soorunami. Avissaartuuttarsimavagut suliffiugut pillugit taavalu aamma uatsinnut takugaagatta soorunami nipilersoqatigiittarsimatta. Kisianni tassa taakkuinnaanngillat nipilersoqatigisarsimasakka taamanikkunninngaanniit. Tassa imaappoq amerlaqaat nipilersoqatigisartut soorlu eqqaasinnaavia tassa immaqa oqaannaruma sallussanngilaga taamanikkut AK-66 aallartimmat tassa aallaqqaammut uanga qaammat siulleq ilaasimanngilanga. Taavalu taamanikkut aappassaanik qititsitsinialermat Aatu Lyngep oqarfigisimavaanga sapinngikkuma qajutsisarsunga nipilersoqataasinnaasunga. Tassalu taanna aallarnissuara uagut uatsinnut Aatulu qanoq nipilersortarsimanerput aamma aapparsuarmut assai eqaannermut taamanikkut malinnaaniarneq assorujorujorujussuaq, tassami aamma uanga taamanikkut ila ileqqorsuutai aatsaat sungiusamisaalerlugit imaattorakku, nipilersoqatigisalerakku. Tassa Aatulu nuannersorsuarmik aamma taanna inuk eqqaamasassaqarfigaara ukiorpaalussuarni. AK-66-iminngaanniit aammali taanna sioqqullugu. Katersortarfikuluunnguami tassami uagut inuusuttuunitta nalaanili. Soorlu oqarutta taamanikkut Aatu piffissaqanngippat ilaanneeriarluta Hans Lynge pattattorisaratsigu. Aamma taassuma assai ajornavikkamik tassa tusarnersorujorujorujussuarmik pattattarami. Aammalu inornerunngivillugu. Tassa imaappoq uagut tassa inuusuttuunitta nalaani tassa pattagiaat aasarparput katersortarfimmullu eqqullugu. Aatu piffissaqanngikkaangat soorunami aamma taanna unnuarsiorlunilu allatut imaattortarami taava Hansi aamma nipilersortorisarparput. Amerlaqaammi taamanikkut tamakku Aatuukkut, Uulikakkut, ila nipilersortarput taamanikkut. Taavalu aamma uagut pisinnaaleriaratta soorunami imaattorta. Una tikippara tassa AK-66 aallartimmat tassa aappassaanernialermat ilaagama. Tassa nipilersoqatigiuannalerpara qaammat tamaasa, qaammammut ataasiarluni qititsitsisarami. Assorujorujussuaq taamanikkut nuannerneqarpoq. Aasianni taanna Aasiaat kalattuugat aallartimmat. Taavalu tassa aamma kajumissaatinguaqalaartarami. Tassa qiimmaallaasilaarlugit, tassa qititsituuginnarlugit, tassa nuannerluinnartumik qittattartorsuupput. Tassa unnukkut arfineq-pingasuniit iseraagatta tassa ataatsip tungaanut ilaanni assorsuaq nuannertarpoq, taava utoqqasaaginnangajaat taamanikkut, ila tupinnaqaarmi tassa aamma taamanikkut sutorniartarfeqanngilaq Aasiaat. Taavalu qaammammut ataasiarluta taamani qititsitsigaat assupilorujussuaq ilaasortaqalernikuugatta. Aammami alaikkusiarfiugami nuannersoq. Taamaalluta tassa taanna katersortarfimminngaanniit katersortarfikuluumik katersortarfimmut nutaamut nuukkatta assorsuaq aamma nuannarineqartarpoq tappinnga nutaarsuugami. Uagut tassa Aatulu ingerlassimavarput taanna AK-66 assut nuannerluinnartumik. Taavalu aamma nipilersoriartarsimavugut illoqarfinnut angalaarta. Siullermik Qeqertarsuakkut Qullissat Ilulissat Qasigiannguakkut angalaarfigisarsimavugut qitittartulerluta AK-66-ermiut taakkua ilagalugit. Taavalu taakku takutereeraangatsigit sinnera unnuigamut tamaat ammarlugu inunnut tamanut qititsitsisarsimatta. Assorsuaq aamma nuannarineqartarpugut. Soorunami aamma imaappoq taamanikkut inuusuttut aamma eqeersimaartorujuupput nipilersornerup tungaatigut. Kisiannili uagut taanna Aatulu ingerlatarput kalattut qititsitsineq assorsuaq aamma soqutigineqartarpoq. Nuannarineqartupilussuuvoq. Assorsuaq nuannarineqartarpoq taanna. Tassalu katersortarfimmiinnaanngitsoq ilaasortat sammisarlusigit soorunami aamma sualummik takutitsisartui sungiusartarput ila qaammammut ataasiaannaratik. Tassa taamaappoq eqqaamasakka malillugit taamanikkut palasi illorsuatoqarsuaq. Uani oqaluffikuluunnguup eqqaaniittoq. Tassami tamatta uagut oqaatigitarput. Tassani aamma sungiusartarsimavagut. Nuannerluinnaqqinnaarpoq unnugiaq soorlu pussunneq tassami, tassa ukua kalattut sungiusartillu qitigissat tamakkua nipilersuutigisagut, ileqqorsuutigisagummi sungiusartaramik. Assorsuaq nuannertarpoq aamma taamannak sungiusarlugit soorunami aamma inuusunnerusut akuliussoortarput taamanikkut ilaana inuusuttorpassuit aamma ilaasarput taamanikkut. Nuanneqaaq, assorsuaq nuannertarpoq. Angalaartarnersi eqqaagaluarpat taamanikkut suut angallatigisarpisigit? Nalunnginnakkumi allaat AK-66-imi taakkua takutitsisartut kujataanukarsimasut suut angallatigisarpisigit? Tassa uanga ilaaninni taamanikkut Qullissat inoqarallarmata Kro atorsimavarput. Taamanikkut Kimmeeqarfiup angallatiginerpaa imaluunniit GTO-qarfiup angallatiginerpaa, Sorpiaap angallatigigaa eqqaamanngilara, isumaqarpunga Kimmeeqarfiup angallatigissagaq imaluunniit GTO-p sorliup. Taamanikkut ajunngisaarlutik atukkiussimavaat. Inuppassuugut inatsisini unioqqutitsisorujuugunaraluarpugut taamanikkut tassa Qullissat tungaanukaratta maanngaanniit toqqaannarlugu. Immaqa taama amerlatigisussaasimanngiikkaluarpugut, tattorlugu aallartikkaluarpugut, taanna ikeqqaaratsigu. Kisianni asiillartat tikippugut. Assorsuaq nuannerpoq taamanikkut aamma sila, taagunnaratta sila anorlilaaraluarluni kisianni aamma soqutaannginnami. Ima nuanniinnarpoq. Taamanikkut aamma alianaattorsuugami Qullissanaasat assorsuaq alianaakkami. Taava Qullissaniissinnaarta ima Ilulissiarpugut, aamma Ilulissani aamma takutitsivugut. Taavalu taamaaliorlugit Qasigiannguani taava Aasiannut. Diskobugtimiinnaanngitsoq soorlu oqareersunga kujammut aamma AK-66 angalasarsimavoq, illillu aamma allaat Nuuk tikillugu ilaasimallutit. Taamanna qanoq akulikitsigisumik angalaartarsimavisi? Taakkutitaa akuttukujuppoq. Taama aammami taamanikkut kujammukarpugut Nuuk tikillugu tassa ilumoorpoq, Sisimiut Maniitsoq taavalu Nuuk. Aamma taamatut takutitsiartorfigisimavagut. Aamma assorsuaq nuannarineqarpoq taamanikkut. Aammami taamanikkut isumaqarpunga Nuummi aamma taamaattunik peqareersoq, kalattoortartunik peqareerpoq taamanikkut taqqavaa tikikkatta. Assorsuaq aamma ilassilluarpaatigut taamanikkut kalattut tamakku qititsitsisartut Nuummiut aamma assut nuannerluinnartunik aamma uagut takutippaatigut, aamma uagut takutippagut taamanikkut. Aamma taamanikkummi naluara eqqaamalluanngilara Piili immaqa taamanikkut nipilersuuttarsimagunarpaa taakkua kalattoortartut. Qanoq eqqaamanngilara taakkutitaa, isumaqarpunga taamanikkut taanna angiarluni nipilersuuttarunarai. Taava uagut tassa taamanikkut takanani sissakilliani qanoq ateqarnerpa taanna illuutinnguaq immaqa massakkut isiginnaartitsisartulluunniit illuutigisaat qanga. Nunatta qitornaartorpaat. Nunatta qitornaataasarsimagunarpaat. Tassani aamma ilassilluarpaatigut takanani nuannerluinnaqqinnaartumik. Maniitsukkunni katersortarfiini Sisimiuni. Tassa nipilersuunnikuuvugut, assorsuaq aamma nuannarineqarpoq. Arlalissuugattami aamma taamani kujammukaratta aamma nuanneqaaq. Naakkitittartalu Maniitsuminngaanniit politiit angallataanik kujammukarpugut. Assut aamma iluatsitsivippugut. Assorsuaq nuannerpoq. Kisianni kingullermeermata Qaqortup tungaanut, Qaqortoq tikillugu Qaqortumiimmata uanga taamanikkut ilaanngilanga. Aamma peqqutissaqavillunga taamanikkut ilaasimanngilanga. Nuannerluinnartumik aamma angalaarsimapput taamanikkut Qaqortumiikkamik. AK-66-imi qititseqataasarlutit aallarteruttorlusi tassami ukioq arlallit immaqa ingerlareertusi. Aasianni hotelitaarpoq. Tassanilu aalajangersimasumik immaqa taamani hotelitaarmat nipilersorfeqartalerputit. Ilumoorpoq tassa noqqaaffigisimavaatigut, noqqaaffigisimavaanga nipilersoqatissarsiorlunga nipilersoqullunga tappikani hotelimi. Tassa tappikani aamma una eqqaanngitsoornianngilara tassa aamma tappikani aatsaat qaammammut ataasiaannarluta nipilersortaratta katersortarfimmiaatulu. Taava qaammammut imaanngikkaluarpoq taannaana nipilersorfigisarlugu kisianni ilaanni soorunami aamma Aatulu ilaanneeriarta allamik nipilersornermik sammisaqartarpugut. Taamaattumik tassa tappinga hoteli atuleriarmat taava noqqaaffigeriarmanga tappikani nipilersulersimavunga. Assut aamma nuannarineqarpoq tappikani aallartikkatta soorunami aamma Aatuminngaanniit pissarsiaqangaatsiarnikuugama. Ileqqorsuuterpassuit aamma ilikkalaarlugillu atupalussinnaalerakkit ilai taamaattumik tassa takornarpallaarnagu, ja, takanani tappikanilu qitittartut takanunga nuannakkiaraangamik ippigiatorpallaarneq ajorunarput tillitarpassuakka tamakku ileqqorsuutit nuannarineqartut tappikanimi Aasiammiut, Aasiammiuinnaanngitsullumi inuppassuit. Taava Juunataallu aallartissimavugut, Juunataa Petersen ilagalugu tappikani. Aamma tappikani arlalissuarni inunnik nipilersoqateqartarsimavunga. Taavalu taamanikkut tassa una asseq aana sanasimavaat Tigaaq Trio. Ateqanngitsoorsinnaannginnatta nipilersoqatigiit tassa taanna sanatissimavara teqeqqumut Juunataa sanasarsimavaa ataasiaannarani immaqa pingasoriarluniluunniit kusanartunngorlugu, qullinngorlugu imaat sananikuugamiuk. Tassa taanna atortarisimavarput Tigaaq Trio. Kisianni tassa aamma soorunami nipilersoqatit assigiinngitsorpassuusarput. Makku Pele Møllerikkut massakkut tusaamasarsuanngortut taanna nipilersortartorsuaq. Tamakkua nipilersoqatigiit eqqaani ajoramikkit. Uagut uffa aamma assagut aalapaluttarmatami taamanikkut ilagisarsimalluta massakkut eqqartuigaagami minittaramigit tamakkua. Immaqa kanngunngisimavaatigut pikkorluppallaaqigatta. Soqutaanngilarmi aamma tamakkua tassa namminneq aamma ilaqutakassarigakku ittoorineq ajorakku nipilersullaqqisukasiugami assorsuaq nuannerpoq. Aamma tassa qarsortartoqarsimavunga qallunaamik Arnstadtimik sulinikumik kisianni taanna aamma Danmarkimut noornikuuvoq. Assorsuaq nuannertarpoq tamakku ilaa nipilersoqatit aamma allanngulaartarlugit aamma ilikkarnartarpoq aamma ilai peqalaartarami assigiinngitsunik tamakkuninnga assut nuannerpoq taamanna aamma nutaarsiorfigilaarlugit nuannertartorujussuuvoq. Taamanikkut hotelimi tassa 70-iminngaanniit aallartippunga. Tappika ammarmat hoteli. Taamanikkut assorsuaq aamma ulikkaartuaannangajaajuttarpoq. Aamma kapisilinniarsuit nalaanni assorsuaq ulapputtarpugut. Tassami aamma allamik imerniartarfiit marluugaluarput. Taakani illuatungaani Korunnguami taanna imerniartarfik. Kisianni taanna Hotel Nikkumut tassa ulikkaakajunnerugaat aamma nipilersorneq immaqa uagut nipilersupajuusannerput qiimatitsipajuttarnerpullu pisuugunarluni assut tassa arfaninngornikkut tallimanngornikkut assorsuaq ulikkaartarpaat. Nuannerpoq taamanikkut assorsuaq aamma sulimi inuusukkallertukassaagatta taamanikkut assorsuaq nuannertarpoq tappikani aamma nipilersortarnerput. Aammalumi Aatulu uagut ataasiarata nipilersorfigisarsimavarput Tappinga Hoteli. Assorsuaq nuannerpoq taamannak aamma taakkua piginnittui ilaanneeriartik ikiorsiissillutik katersiniartunik taamannak aningaasannannialaartunik imaat mikinngajaannartarami taamannak imaattoq killeqartarnermut ilaat ulikkaaraangami tassa imaattortarami. Tikaap nipilersortartutut ineriartorsimanera tamaanga killeriarlugu nipilersornerup inummut sunniuteqarsinnaanera aammalu kultureqarnermi suleqataanermi aqqutaasinnaanera inuttaanut immikkoortumi kingullermi eqqartortissavarput.